Kung hayag dapat for the ceremony po na itong halimuon, alayon, huwag na po mag-ingay kung pwede. May nakakita po kami sa nakaon, pakiyaw po kung pwede na po. Diba? Mindset ba? Mindset. Kasirom sa nakon ginadiyan. Buligi ako niyo. Kadamo san problema nga akon ginatubang. Ang makabulig sa akon problema kung maupay para sa kabubusan ang kasulbaran para sa ngatanan. Sino daw na ang makakabulig sininakon problema? Sino ka? Sino ka? Kami ang imo ginsakupan sa amianan tungod sa ginbabahaan tungod sa mga illegal nga aktibidades pariyo sa illegal lagi. Upay punta sa iyo pagyakan. Nakikita ko ang problema liwat sa iyo. Una-una, sigurado ako nga dili ka mo makabulig naging representar liwat niyo ang iyo problema. Sanglit, uli ka mo. Waraman ka mo sa akon na ibubuli. Sino padaula ang pwede bubuli sa akon problema? Naaro ako sa bulig sa iyo para na akong kinsakupan maging mahidyak ang natanan. Uligi ako niyo sinan akon problema. Yan po. Sino ka? Kami ang imo ginsakupan sa katimugan nga nag-aantos tungod sa dili maupay nga impluwensya sa Facebook nga multimedia. Naman kay kaya niyo umulmot. Problema malagyapon niyo dara. Hala! Uli kam! Mga takon makabulig! Sino padaulo makabulig sa akon? Inamon ko naman na hamlong mo! Anak sa alas sa sakupan! Na mabuligan ako! Tungkol kay nalagay sa akon! Pahagian! Mabuligan mo niyo! Sa akon problema! Sino ka? Para
san mga mulupyo, kadiriging kikita, ang importansya sa edukasyon. Pagbalik niyo yan na, matno sa iyong ginadiyan, sumate, ng edukasyon para sa ngatanan, para sa kauswagan, para sa iyong kinabukasan. Uli ka mo, ang trataran niyo ang iyong problema. Waray iniupay! Puros problema ang ginahatag sa akon. Nangangarwag ngani solusyon sa nakon problema. Lugod, nagdadamo na. Usala ang akong kinahatian. Pero, santulo, na nagpresentar puros problema. Nadugang lugod na nakon ka-stress. Tungod, sini nga mag-presentar ka problema. Sino padawla ang nakabulig sa akon? Buligi ako niyo, sininakon problema. Sino ka mo? Kami ang imong ginsakupan sa tinirahan nga nagaantos sa kadiri-diri ka droga nga sanitation sa amon sa kapukaw sa pag-inan. Droga! Kahugaw sa basura! Maawit yung problema tungod kay mga burarakam! Pag-uli niyo yan na ngadto sa iyong ginsakupan, ipasamwag nga ang kahugaw nagdadara sa mga sakit para sa mulupyo. Uli ka mo nga ipasamwag ang solusyon sa iyong problema. Anakon mga nakahampang, inakon mga nasasakupan sa magkadurbilain nga parte sinin kalibutan. Hain na dawla, anira mga hadi. Kay nano, kay puros la, mga nasasakupan, ang ginpipakita, dinhi sa aton. Mga hadi, kung namamati man kamo, buligi ako niyo, sininakon problema sa nakon kahadian, ang kasirom sa nakon kinahadian. Buligi ako sa nakon problema, tabi ako sa kalayo. Ako ang hadi sang katubigan. Tao, wala kaawod nga mag-aro sa akon sa imong panginahanglan. Pagkatapos mo rubaton ang akon ginhadian. Illegal logging, quarrying, mining, dynamite fishing, pagtiltig sa mga kabatuhan, pagsunog sa mga kakahuyan, paglabog sa basura sa akon kalibunan. Sanglikman, imuliwat na tagamtaman ang magkadurudilain ng mga kalamidad. Climate change, super typhoon, rock slide, earthquake, pagbaha, nga niya na, grabe nga kapaso.
tao. Diri ko maihahatag ang imo ginaaro nga kahayag. Lugod, panagamtam, san kunanula anada, san akong katubigan. Ha! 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 Nangangaro malaak sa nakon kalayo, naging pundar santo nga panahon. Diri ko kinahanglan, nga imo akboy buyon. Mahal nga hane, kung imo tigamnan, ano imo posisyon, ikang sa akon. Anakon la, mabuli ka na san kalayo, para maging mahayag, ininakon, nasa sakupan. Warayak labot, tani mo problema. Anakon na, mabuli ka na, anakon problema. Sino pa daw na, ang pwede pumulig sa akon? Uligi ako, nung masolusyonan ko, ininakon problema. Sino ka? Ako! Adik! Salamat sa imo. Ginbaton mo anakon pangaro. O garing lo. Kay problema liwat ang imo ginatubangan. Ang numerase, ang literase. Dako nga problema yan na sa edukasyon. Anakon pagkanhi. San sini nga katitirok, diri ta hinalimtan. Kapag uli naton sa naton mga ginhadian, aton pakaupayon, aton trataron, nga ang pagtawag sa quality nga edukasyon, upod-upod ang pagpahibaro sa numerase ang literase. Sino padawla ang pwede bumulit sa akon? Haros na tanan na intawag ko para sa solusyon sa nakon problema. Sino ka?
Opo, Dali sa Panginoon! Tao! Hindi mo mayatan sa imo ng pagkayan! Wetnon! Tawag kinalian! Inatinruba! Pamahagi itong masangwa! Walay informasyon! Hindi mo ang sa Pilipinas! Kain! Kamukalaan mga artista! Maray ka mo kapatan! Kaabangan mo tingkayan! Kain! Kamukalaan mo tingkayan! Kapatan ka mo istorya! Nagkakaraw! Ng mga tao! Ng mga tao! Kaya! Dapat! Pinto na mo! Pagkuha sa pinto! Pagsaronin siya ng buhay! Kung tama ba ang iyo! Ginubos! Then, before you say! Tao! Magpapagod ka lang! Tao ang lahat! Tao ang sinalihan! Oh! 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 Waray kaupay nga sangkay! Solusyon sa nakon problema na akong dinaro. Lugod, imo aking pahibaro. Ikaw ang nagsubat na may ada ka problema sa social media. Hindi naman sa aton ginaan marites. Pero salamat sa imo gintugon ang akong panawagan. Tungtad ka Korean, waray iba nga magsusulbar, kundi naton kalugaringon. Yan o, nahibaruan ko, na waray ikot kay ang sangkay, na mabulit sa imo, kung ikaw nagkukuri. Nganto kita, sa nakon sa pamilya, kasunod balay, kay kaso sa Korean, itong sila sa aton, matalkot, sa aton, kitakupan, asin kailangan na isang problema, sa aton, kinatubang. May ada ba akong huling alas, na aruan, ng solusyon sa aton problema? Sino ka? Ispatan pa. Klaro tayo. Klaro. Klaro ba no? Klaro ito nino. Sa kita. Ikaw nila eh. Normal mo nila. Wala na. Naglight na si Kuan.
Ma'am. Ma'am Jusil, kanina pa ko tinitingnan. Ang gusto niya Ma'am Jusil. 20 minutes lewat. Hindi ka dapit. Hindi ang anak ng gulo. Mati ka mo kay Rayo. Kung mag-down man ko niya. Summer. Stories to tell, music to sing. Come, come, eyes of the fire. Come, join the ring. Here, find years to inspire. Stories to tell, music to sing. Come, eyes of the fire. Come, join the ring. Come, find years to inspire. Stories to tell, music to sing. Uy! Uy! Ayaw, Before we leave, let's remember what scouting is all about.
Without